Dober večer, cenjene dame, spoštovani gospodje. Želim vam, da bi bili sedaj na mojem mestu in videli tale prizor pred sabo, ker vas je res lepo videti na ta prekrasen poletni večer. Tukaj v Žički kartuziji na že drugem koncertu letošnje 17. sezone poletnih glasbenih večerov. Vsako leto se pod nebesnim svodom tega nekdanjega kartuzijanskega samostana, ki je od leta 2015 razglašen tudi za spomenik državnega pomena, slišijo zvoki in odsevajo glasovi vrhunskih, domačih in tujih glasbenih izvajalcev različnih žanrov. Letošnje smo otvorili z domačinko Majo Založnik in skupino Moonshine, ki so nam pričarali prekrasen poletni večer, kljub temu, da se je vreme čudno muzalo in so oblaki ves čas grozili, da se bodo utrgali, pa vendarle se niso. No, danes nam je ves dan sijalo sonce, grelo to kartuzijansko kamenje, kot bi tudi sonce želelo priti na današnji koncert. V obzidje tega našega neprecenljivega spomenika zgodovine se bo nocoj ujel dalmatinski melos. Zvenela bo glasba, ki nas nehote mami na morje, na obalo, med ribiške mreže, k parangalam, jadrom in galevom. Dame in gospodje, ta večer bomo popevali skupaj s klapo Maslina iz Šibenika, pa predlagam, da jih povabimo na oder. Verjamem, da vam klape Maslina sicer ni potrebno posebej predstavljati, pa vendar nekaj podrobnosti. Pod tem imenom klapa nastopa že polnih 30 let. Polnih 30 let njeni člani pa so bili člani ene najboljših klap vseh časov, klape Šibenik. In ne glede na dejstvo, da se v zadnjem času posvečajo popularni glasbi, so zadržali mediteranski melos z visoko kvaliteto izvedbe. V sodelovanju z najuspešnejšimi skladatelji, kot so Arsen Dedić, Jakša Flamengo, Andrej Baša in drugimi, so ustvarili uspešnice Maslina je neobrana, Da te mogu pismom zvati, Dalmatinske oči plave in mnoge, mnoge druge. Ponosno nosijo ime odpornega drevesca oljke, tako značilne za Dalmacijo, v kateri prebiva vztrajnost, rodovitnost in navezanost na domačo grudo. Vse to in še več se zrcali v pesmih klape Maslina, ki jih nocoj prinašajo med vas. Noči v Dalmaciji ti ne zaboravim. Zasvjetluca prazna iza lađe, ruka ruku udihtaju nađe, razliju se iznad mora boje, kad se usne u poljubac spoje. Razliju se iznad mora boje, kad se usne u poljubac spoje. Šibenska pismo tiha, sve si rekla u dvi riči, nabila si žene usne, mogu na kraj svita ići. O šibenska pisma bila, sve si bila i sve jesi, lanterna mi noćas budi, put mi kaži i ponesi. Na prvnje ne sam ja, na drugom ne si ti, na trećemu najvećemu ćemo se ljubiti.
I tri sulara su, i tri sulara su, i tri sulara su, na punti Urana, na punti Mariana, i tri sulara su. Mirno spavaj, ružo moja, mirno spavaj, cvite moje mladoku, mladoluniš s neba. Nek sad vidim što mi znači velano na more ti, uspomene će mi sad ostati. Da marginke i žale se naš očjak imale, belu luku malane zaboradi. Vratija se Šime, nije bija, vratija se jutros, nije bija. 2 dana i 3 noći nije bilo kući, nikom ništa nije reka, još ga opet čeka. 3 dana i 3 noći nije bilo kući, nikom ništa nije reka, još ga opet čeka. Bog jedina, uspomena mladosti, recite joj na vesne, nestale su sve, sjevajne ljubavi, sve trude mladosti, ja je volim još i ne mogu bez nje, bez duše. Recite joj da bez nje nestale su sve, sve tajne ljubavi, sve tuge radosti, i da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Za me si bila kao rosa na cviću, sa usana fila, i ljubav i sreću. A ja bi ti pismo bi priči, još ljubavi ima, kad ulja u svići. Da te mogu pismom zvati, ja bi bila život sini, da se barem opet vrati, vrime kad smo
holiše pasi svi, je lepša te želaše njih. Kod našak je sun doma, je vetrić veselo zapir, preletel je prek sveta i takih lepotni našelnik je, potulek jer sam doma. Slovenija, odkon lepote tvoje, pozdravljamo te iz srca, i srećni tu smo doma. Slovenija, naj tebi pesem poje, ne išči sriće drugo odle doma. Slovenija, naj tebi pesem poje, ne išči sriće drugo odle doma. Dame i gospodo, dragi prijatelji, eto to je bila večerka oko maslina. Dali smo sve od sebe da vas zabavimo, da vam bude lijepo. Biće tako i drugi put kad dođemo. Budite nam zdravi i veseli, neka vas dragi Bog blagoslovi. Hvala vam lijepa i idite u miru.